Ikirato canje kice gitabuka. Ariko oh, navuye muhira nasenze. Reka nishime mu maboko y'Imana kwanza. Haleluya, haleluya. Mana uri mw'ijuru, ndagusavye undongore neza muri ino barabara duhura n'ibisitaza. Mana yo mw'ijuru, ndagusavye umpezagire n'ikindi kirato, umpezagire niyo ndiko ndaja. Indi kirato canje catabuka, umpezagire n'ikirato. Ndabona caheze. Mana, ndagusenze, ndakwizera kuri bukore, Mana, kandi uri buntore muri ino nzira. Haleluya. Kangende rero. Ese nari ngiye he? Ah, okay. Kwa mwene wacu Ruveko. Unaweza yote, hakuna Mungu JJ White. Ushindwe shetani mbaya, shetani. Mana, ndagusabye undobore muri ino nzira, Mana. Koma shetani kwa jina la Yesu, ushindwe. Koma shesheti kwa jina la Bukare. Ibisitaza. Oh shit! Oh shit! Nenga nta n'abantu bari bakihaba gusa akazi kuja kurima ni hatari kabisa. Wenda we kuturonora ahantu uko gasa umunwa nk'ingurube. Jerina, ibyo wagira ngo iwanyu nta ndero baguhaye wewe. Eko cyanse. Anje nyarukumfashe sha cyase kuvamwo. Ivyo n'ibikurimo. Ewe, nigenda kuzanye canke niwe wanzanye? Babara sha, ndiko ndikuburira ivyo urimo n'ibiki? Urafise ubwenge wewe? Aho ukuntu ndaba nk'ingurube, wowe urafise ubwenge wewe? Nagize iki? Bwa bundi urashira isoni, jewe ukashira isoni, jewe ukashira isoni, ni ukuri kw'Imana. Wowe urafise ubwenge? Ariko Mana, nararongoye ndabona je naza nabona umugore anshira isoni mu rugo iwanje. Urifasheko. Iki kirato cyose wamye cyambaye ejo cyambaye hewe. Urabona ukuntu wangiriye ikirato ukakidarwa kikaza kiranduka nkuko. Ivyo biguru vyawe n'ivyo vyanje ubona bingana? Raba neza. Ibiguru by'iwanje? Eh. Ibiguru by'iwanje? Ivyo vy'iwawe nyene. Yamaze kubona yagushira isoni. Have sha, reka kuzurabanga. Ese ibyo n'ibiki bisize ku munwa? Ushaka tugwane? None jana. Turwane na jewe. Turagwana nyene. Ese usigara umurozi kwanza? Amase wakaguze. Jewe ibintu mane ekigombo anje jewe nzokugire nti wewe. Chéri, kandi nyene uri sérieux. Ariko Mana zagoye warazi. Ese Mana, ndakugire gute jewe? Umudayimoni kazi ko. Chéri waza. Je ibintu nk'ivyo je ndayanka jewe. Urankunda nkuru kurampora iki? Je urabona uruntu wambaye? Chéri, simwagura nona. Jewe nakubwira ibintu bimeze. Sinasa agashaneti wanguriye. Iki ni giki? Iyi si inzoka wambaye? Chéri, nawe usohoka. Iyi ni ingongo. Je urazi jewe umunyana urabyumva, je ngira ndakwereke ibintu byo kudushira isoni. Reka kuturivugisha induru, amatwi waratoboye nagushika nyana ufise amatwi adakwiye. Ivyo ufise umunwa wara. Chéri, mama. Naheze genda birambiwe. Ambara uko urabyumva. Je kwiruka. Haleluya, amen. Urabona? Yesu nashimwe. Wenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Pasitori. Uve ku muntu. Urakibona, pasitori, urakibona? Nibiki kwa? Urakibona? Nibiki bamura kwa ingiga. Nibiki. Gira shetani, koma shetani kwa jina la Yesu. Umuntu umushira nawe. Ukumfunira kwisero. Koma shetani. Haleluya. Ai. Namaki kumugwana amasahani. Pasitori, uyu niwe mushiki ntihaza amezi abidushingiwe. Yego. Raba iminwa yiwe uko imeze. None ibintu usigaye wisiga nibiki? Urabona ko na za ngoya zipfuraguye. Yari Ugezaho. Basi ibi niwe yabinzaniye. Eh. Haleluya. Mwicishe bugufi basi tu. Umviriza ko wihuta, ndakubwira amakosa yiwe uwo. Mbarira mu. Ntacyo ndamubikana, urufaranga mbitse aca akurayo akijana. Haleluya. Basi ariko arambeshe. Imboga ziraye, simenye uko zaheze. Koma Urabyumva? Ubugari buraye, simenye irabucishiye. Haleluya. Kandi nta munsi atansabara. Basi arambeshera. Haje. Eh. Uwo ni umunyamakosa, pasitori, je wantarushe n'ukuri kwimana. Ugezeho Imana iragukubita ibyaha by'amezi 6 uca upfa utihanye. Ndiwe jewe. Oya, kubera ko shatani Oya, asigaye ari n'umurozi, urarabe ibiheko yambaye ku maboko no Oya, shaka mw'izosi. kugezaho ibyo ndaze arabikura kubera Imana nanjye Amatwi nakwita. yarayatabuye. Muce bugufi twishikane imbere y'Imana. Haleluya. Haleluya. None ko udapfukama we? Ibi ni bya bindi rero je nama mvuga. Pfukama rero dusenge. Uri kuriya. Haleluya, haleluya. Mana uri mu ijuru, Mana wewe wangejeje muri runo rugo, Mana ndagusabye uyu mugabo w'umutwe w'amazuru umenga ni shakuma y'imodoka, Mana umufashe abashe kwitana. Mana, umugore afise umutwe nk'ipatate, afise umutwe nk'ipastèque, afise amazuru nk'ishakuma y'imodoka, Mana ubashe kumugarukira. Mana ufashe n'aka kagabo kirabura kagira inzobe. Mana, umugore afise n'ibisusu biri, Mana ndagusabye, ndagusabye, ndagutakambira ubashe kuwumviriza. Mana uri mu ijuru, Mana ufashe bino bigabo babashe kubana neza. Mana ndagusabye umugabo akubita umugore wiwe, ubashe kumukandamiza amazuru, amenyo ukureyo, abashe kubonera abagore gusa kuko atabonera abagabo. Mana ndahonyanze ibintu byose ukureyo. Mana byose byiwe urigorore. Mana aya mategeko yiwe uyagorore. Haleluya. Mana, umugore mwiza ubashe kumugarukira. Mana ndagusabye uyu mudamu wiwe abashe kuja mu mwemu, umuhezagire, umudayimoni afise amuvemo, no kuba afise umugore mwiza afise ibisusu. Mana ndagufashe, ndakubashe ku None senga, Imana ntiyariko iratwumva. Haleluya, haguruka tujye mu cyumba cy'amasengesho. Oya, we bandanye. Navuze ni haguruka tujye mu cyumba cy'amasengesho. Pasiteri, nawe uradekona. Haguruka. Pasiteri. Murindire ngenda mukure mu ibyaha byose afise. None wakusigaye. JJ White. Basa n'ibiki? Umudayimoni yari afise ndamwirukanye, ndamucinje, ndamucinje kubera Imana, ndamuhonyanze, ndamukuyemo n'amenyo yose. Basa ntabwo wari ufise igipombo Oya. ntamubaye. Ntacyo yabaye, yari umudayimoni gusa. Haleluya. Nzi ko narengana mbe ntakigira cy'umusubira Imana. Basa naco mfise. Haleluya. Hama musigare heza, mugugwe neza mu byanyu no mu banyu. Amen. Oh, no. You think say they wise? You think say they wise?